Governu aprova prosedimentus atribuisaun lisensa no inspesaun ba atividade komersiál sira. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministrus kuarta ne'e aprova projetu dekretu governu nian ne'ebé aprezenta husi Ministru Komérsiu no Indústria kona-ba regula prosedimentus atribuisaun lisensa no realizasaun inspesaun iha ámbitu lisensiamentu setoriál ba atividade komersiál sira, no mós aprova ninia modelu formuláriu no dokumentu impresu sira. Diploma ida-ne'e ho objetivu atu operasionaliza rejime lisensiamentu setoriál ba atividade komersiál sira ne'ebé prevee iha Dekretu-Lei númeru 89/2023, loron 20 fulan Dezembru, ne'ebé altera husi Dekretu-Lei númeru 5/2026, loron 4 fulan Fevereiru, ne'ebé define prosedimentus administrativus ne'ebé nesesáriu hodi fó lisensa ba estabelesimentu komersiál sira ne'ebé klasifikadu ho risku médiu ka altu. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.